Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó everybody? Acá gorí de fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Toi aijja saiyum de number 3 yíanottú riya. Careful. Careful mani huciyar eri. Tóile e mazé more careful, e mazé more leká foribó, MORE, more uggúa asé de, leká foribó. Ere hono careful ar di no faijjum, ar ahérottú er di no faijjum. Tóile more careful, beci huciyar. The most careful, ebbe huciyar. Tóile degree 3 mazé the most, most ibá no foribó. Careful huciyar, more careful arekka huciyar, the most careful ebbe huciyar. Careless behuciyar, behuciyariya. More careless arekka behuc. The most careless, e the lekí most lekí eriya, careless yián lekí diba. The most careless, ebbe behuc. Difficult muckil. Difficult mani muckil. More difficult, arekka muckil, amar difficult lekiba. Tóile the most difficult, ebbe muckil. Tóile burning, zolon eriya. Mane, D mazé ki hoiyé de burning. Burning mani óilde maincór de asé kuththai felon eriya. Kuththon. Maincóre tong gorí felon eriya ne. Burning mani ki goron? Tong goron, maincóre hoctho don hotá eriya. Tóile hocthot foron. Burning mani óilde maincóre ki goron? Tong goron. More burning, beci tong goron. The most burning, ebbe tong goron, ahéri tong gora goron, beci tong goron. Interesting hoóde dilottú fosón lagon. More interesting arekka fosón lagon. The most interesting ebbe fosón lagon, lastor fosón lagon, ettú fosón lagon ar nái eriya ne. Beautiful cúndor, more beautiful arekka cúndor, the most beautiful ebbe cúndor, good bála, better bála, the best, e mazé best leká foribó no? Ebbe bála. Bad hóraf, worse arekka hóraf, the worst ebbe hóraf, the worst lekiba. Good bála, better, e mazé better lekiba, e mazé the best lekiba, bála ar. Bad, worse, the worst borabor. Yían mazé aiyér hoódde lesson 17. How much, hodún. How much mani hodún. How old, hoddúr boyos. How often, hobar. Etc mani et cetera. Endilla endilla aró asé hoódde. How many asé, buijjó niya? How much, how old, how often, how many, bout nani endilla antas goró de cis. How much mani hoto, how old mani hoddúr boyos óla, how old, how often mani hobar. Etc mani endilla endilla aró asé hoódde eriya niya. Answer the question, juab do bóle sual inora. Ó tuáñra sualor juab dibolla hoór. How many inches are there in a foot? 1 futor mazé hoi inci? 1 futor mazé hoi inci? 1 futor mazé 12 inci no né? Tóile there are 12 inches in a foot. There are loiba sualottú ya. Tóile there are lekíyore, 12 lekíyore, 12 lekíyore, 12 gua asé lekíyore, ibá lekíyore, inches ibá lekíba, in a foot yián lekí diba. Tóile there are 12 inches in a foot. Futor mazé 12 inci asé. How many feet are there in a yard? Yard hoóde gos. Tóile how many feet, hodún feet asé, ho feet asé hoddúa. Are there in a yard, ek gosor mazé. Tóile ek gosor mazé ho feet? 3 feet, ek gosor mazé 3 foot eriya. 3 foot howat 2 yard no né? Tóile how many feet are there in a yard? Ek gosor mazé ho feet? Tóile ek gosor mazé asé 3 feet. Tóile there are 3 feet in a yard. There are lekíyore, three wa lekíyore, feet lekí diba, in a yard lekí diba. Tóile gale zeilla fore héilla lekíba de eriya. There are 3 feet in a yard. 3 gos, sorry, 3 feet ek gosor mazé. How many yards, ho gos, are there in a mile, 1 mailor mazé? 1 mailor mazé ho gos bóle ya, sual goijjé de. How many yards are there in a mile? 1 mailor mazé ho gos? 1 mailor mazé maybe 1760 gos. 1 mailor mazé ho gos? 1760 yards óibo de ya. Tóile there are 1760 yards in a mile lekíba. Tóile 1 mailor mazé 1760 gos. How many boys are there in your classroom? Tuáñr classroom or mazé hodún morotfuain asé hoór. Tóile tuáñra andaz gorí diba deri. There are 20 diba, 40 diba, 50 diba, 10 diba, tuáñrar mone ziyán mone hoó yían di faribá. There are 20 boys, asé 20 morotfua, in our classroom, añárar classroom mazé. Ibára za mazé our leká foribó. Tóile hoilé óibo, there are 20 boys, asé 20 fua, in our classroom, añárar classroom. How many girls are there? Hodún zerfua asé tuáñrar héçe? Héçe mani in your classroom area. How many girls are there? Hodún zerfua asé? Tóile there are, sai andaz gorí diba deri, there are 25 girls. There are 25 girls. Eddur dile óibo juab. Zeén sual en juab ó. Tóile there are 25 girls. Asé 25 zerfua. How many boys, hodún fuain asé, are there héçe in the swimming pool? Swimming pool or mazé. Swimming pool hoóde añsur de fóir asé de inor mazé eriya. Ede YouTube ot dahá de. Bútore de asé thaís thaís gorá, faní taní háil. Ek maincé gaa dúi de, ibáre swimming pool buli hoó. Pool hoóde asól ma fóirore swimming mane añsuron. Tóile añsur de fóir eri. Hodún morotfuain asé héçe añsur de fóiror mazé. Tóile uggúa duwa, uggúa dahár zara, tóile añára afasóte two diyum deri. There, yían juab loiba de yián tuya. There are two boys in the swimming pool. Asé duwa morotfua swimming pool or mazé. How many girls are there? Hodún zerfua asé héçe? Uggúa, duwa, tinnúa asé héçe. Tóile there are, en tóile there are three girls, asé tinnúa zerfua. How many children are there? Hodún fuain asé héçe? Children hoóde gura fuaindóre hoóde. Ene diba deri, there are five children. Héçe asé fañssúa gura fua. Buijjó niya? Ene andaz gorí di félaiba de. Tóile ammá zaiyóre hoódde, ar ki hoó? Ente dúr mazé bos gorí dinniya. Video long zargói. Tóile ekkán kiyal rakíba de, ek mailor mazé hogos 1760, 1700, maybe, 60 kilometer, 1760 gos ek mailor mazé. Tó acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.